Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphulisa uzaka nendaba ka-Apollos. Nizamkhumbula u-Apollos into yokubana umfana omdala ke ngomnye wabadlali ke abaphambili phaa kwiqela lesizwe laseMzantsi Afrika, iBafana Bafana. Ngokweendaba ke zithe zabe ziyaphuma u-Apollos umfana omdala, umfana omdala ubonakale ejingxela. Umfana omdala naxa behamba nabanye abadlali ngaphakathi ebhasini, umfana omdala kuthiwa ke bejingxela, kusho ukuthi umfana omdala ukulimala kukhona phaa kuye. Emveni kokubana ke ethe wafumana umonzakalo xa iBafana Bafana ibidlala phaa neqela ke laseGhana, bedlala umdlalo obuhlobo, bezilolonga ngento yokubana ke bezawubheka phaa kwi-AFCON phaa eMorocco. Kodwa ke xa ethetha umqeqeshi wesizwe laseMzantsi Afrika phaa umlumzana uHugo Broos uthi yena noko akuyonto yothusayo la injury ke ka-Apollos, akanokhawuleza ke athathe isigqibo sokubana u-Apollos lo uza kumkhupha phaa kwiBafana Bafana amreplace ngenye iplayer. Uthi noko la injury ka-Apollos ayimnikeza buzaza, ayimnikeza ezinye ingcinga, noko akukabikho nto iqhomisa amehlo. Yintetha ke le ephuma phaa kumlumzana ke uHugo Broos. Uzothi ga ngoku ke akukavaka into yokubana ke imanxa iphi ithini i-injury ka-Apollos. Into siyazi into yokubana ke abafana abadala beqela lesizwe laseMzantsi Afrika ke bayadlala ke phaa nge-22 kaDisemba, bedlala kumdlalo wokuqala wabo phaa we-AFCON phaa ke eMorocco, bedlala ke ne-Angola. Enye into ke kuthiwa ke njengoba niyazi into yokubana ke umdlali ke weKaizer Chiefs phaa uMduduzi Shabalala ukwi-standby umfana omdala ke kuthiwa ingalithuba elihle ukubana ke abonakale ke ebonwa phaa kwi-AFCON umduduzi xa lo mfana ka-Apollos angangakwazi into yokubana ke aqhubeleke ngenxa yomonzakalo. Kuthiwa ke iyawube ke nikeza ke ithuba uMduduzi Shabalala umfana omdala njengobana ke ongomnye ke wabadlali abahlaliswe phaa kwi-standby ke ngumlumzana Hugo Broos, apho ke wayibeka yacaca wathi uHugo Broos lungise into yokubana xa kunokho umonzakalo kubadlali bakhe phaa kwi-AFCON abaleke ke ajonge kwabadlali bakwi-standby, achonge oyi-1 ke amthumele phaa kwi-AFCON. Abantu abaninzi ke bathi ke mhlawumbi ke yintlantla kaMduduzi Shabalala into yokubana ke xa u-Apollos kubonakala into yokubana akaqhubi kakuhle ngenxa le injury, uzawubuyiswa bhek ekhaya, kuthathwe phaa uMduduzi Shabalala aleqiswe phaa kwi-AFCON phaa eMorocco. Kodwa ke ukuzothi ga ngoku indaba ke ze-injury ka-Apollos ayisikahambele phambili, asikayivi into yokubana umfana omdala ke ingaba baza kumkhipha phaa kwiBafana Bafana. Kodwa ke nomqeqeshi ke wesizwe lalapha eMzantsi Afrika umlumzana ke uHugo Broos utshilo naye wathi noko la injury ka-Apollos ke noko ayixhomisanga amehlo, ayenza ivalo, ayikamnikeza into yokubana athathe isigqibo sokubana ke u-Apollos uza kumkhupha. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.